Сывӕллоны, кӕстӕр кары скъоладзаутӕ ӕмӕ ӕмткӕй рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн ахъаз цы у? Ацы фарстӕн бирӕтӕ сӕхи дзуапп ратдзысты. Бӕлвырд у ахуырад ӕмӕ хъомылады ахадындзинад. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай кӕстӕртыл хуыздӕрырдӕм цы фӕзыны? Бирӕтӕ зӕгъдзысты спорт. Ӕмӕ раст уыдзысты. Буар ӕмӕ ӕнӕниздзинад фӕфидардӕр кӕнынӕн, миддуне фӕхъӕздыгдӕр ӕмӕ фӕлтӕртӕ кӕрӕдзиуыл ӕнгомдӕр бӕттынӕн стыр пайда сты. Спорты хуызтӕ алыхуызон сты, фӕлӕ се ппӕты хсӕн бӕрӕг дары хицӕн къорд – национ спорты хуызтӕ. Абон сыл ныхас кӕндзыстӕм мах дӕр. Эфиры изӕры рад. Абоны темӕ у ирон адӕмы национ спорты хуызтӕ парахат кӕныны фарстатӕ. Спорты рӕзтыл кусынц нӕ республикӕйы министрадтӕ, ведомствотӕ, алыхуызон организацитӕ. Сӕ иу Цӕгат Ирыстоны культурӕ ӕмӕ национ спорты хуызты федераци. Сӕ архайд ӕнӕзонгӕ нӕу. Ныр цалдӕр азы республикӕйы саразынц национ спорты алы хуызтӕй ерыстӕ. Афтӕ уыд ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты дӕр. Куыд ацыдысты, чи дзы архайдта ӕмӕ фидӕнмӕ нысантыл абон ныхас кӕндзыстӕм не студийы. Нӕ уазджытӕ сты Туаты Алан, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы культурӕ ӕмӕ национ спорты хуызты федерацийы уӕнг ӕмӕ ерысты тӕрхонгӕнӕг. Цгъойты Тамерлан федерацийы разамонджытӕй иу ӕмӕ Дзапарты Марат спортсмен ӕмӕ ерысты архайӕг. Ницӕмӕй фӕрӕдыдыстӕм? Ӕрдӕбонӕй гыццыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй хӕрзӕрӕджы, растдӕр зӕгъгӕйӕ та ӕндӕрӕбон уыдысты ерысты. Ӕвӕццӕгӕн, фарста фыццаг дӕумӕ уыдзӕн, Алан, куыд тӕрхонгӕнӕгмӕ, афтӕ. Куыд цӕттӕгонд уыдысты фӕсивӕд? Фӕсивӕд Фӕсивӕд хистӕр цӕстӕнгас сӕм куы дарӕм, уӕд хуыздӕр хъуаг сты кӕдфӕнды дӕр. Фӕлӕ куыд цӕттӕ уыдысты, кӕцыдӕр хуызтӕй цӕттӕдӕр уыдысты, уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕгдӕр у. Фӕлӕ фыццаг хатт кӕм архайдтой, ахӕм дӕр дзы уыди, ома чъоппӕй хъазӕн. Мӕ бӕлвырд цыма цӕттӕгӕнинаг уыдысты ахӕм. Ерӕй гыццыл фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм, цавӕр спорты хуызтӕй фӕлвӕрдтой ацы хатт сӕхи? Ивазӕнтӕй ӕмӕ чъоппӕй. Чъоппӕй хъазӕн. Чъоппӕй ерысты республикӕйы ацыдысты фыццаг хатт, нӕ? Цӕмӕй се ппӕт дӕр ӕмбарой. Фатӕй дӕр махстам. Ерыс, ерыс чъопп ӕмӕ ивазӕнтӕй кодтой, фӕлӕ дзы фатӕхсӕнтӕ дӕр уыди, уый мӕнӕ фыццаг бакъахдзӕф, ома кӕд Цӕмӕй фӕсивӕд сӕхи бафӕлварой, нӕ? Ерысты хуызы нӕ, фӕлӕ фӕлварӕны хуызы. Ома уыдзӕни охыл уыди уыцы хабар. Тамерлан, ӕвӕццӕгӕн, фарста дӕумӕ уыдзӕн. Ацы спорты хуызтыл цӕмӕ ӕрлӕууыдыстут? Уӕвгӕ бирӕ сты ирон адӕмон хъӕзтытӕ нӕ, фӕлӕ ацы хатт равзӕрстат чъопп ӕмӕ ивазӕнтӕ. Ивазӕнтӕ ӕмӕ чъопп ивазӕнтӕ равзӕрстам, афтӕ схаудис сӕ хал, мӕнӕ федерацийы регистраци куы цыди, менюсты уӕд. Ӕмӕ исты спорты хуыз нӕ хъуыди, кӕцы абон реестры, Уӕрӕсейы ӕппӕт дунеон реестрмӕ хаст кӕцы рцыди, ахӕм. Мӕ ирон спорты хуызтӕй дзы иу дӕр нӕ уыди. Ӕмӕ нӕ цӕмӕй уыцы статус нын радтой, цӕмӕй федераци спортивон ӕмӕ физкультурон федерацийы статус хӕсса, уый тыххӕй нӕ хъуамӕ исты спорты хуыз равзӕрстаиккам. Мӕ дзы кӕд ирон спорты хуызтӕ нӕ уыди комкоммӕ, уӕддӕр агурын райдыдтам, мӕнӕ ирон адӕммӕ цы спорты хуызтӕ уыди, кӕмӕдӕр ма ахӕмтӕ ис. Ӕмхуызӕттӕ. О, ӕмхуызӕттӕ. Мӕ дзы уӕд ссардтам мӕнӕ ацы ивазӕнтӕ. Уый бахастой якуттӕ. Ӕмӕ якуттӕ бахастой реестрмӕ ӕмӕ апарахат кодтой. Махмӕ та раджы заманты хохы хъазыдысты. Иу ӕвддӕсӕм ӕнусӕй. Ирӕфтӕ зӕгъы, сыдонӕй бахастой реестрмӕ. Уый цал азы размӕ уыди? Бахастой, кӕд ӕй раст хъуыды кӕнын, уӕд цыппӕрдӕсӕм азы. Цыппӕрдӕсӕм азы. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон, уый ӕртӕккӕ фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн. Программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ кӕмдӕр фӕхӕстӕн ахӕм информацийыл, зӕгъгӕ, суанг ма Советон Цӕдисы рӕстӕджы, ома ӕхсайӕм, ӕвдайӕм азты арӕзт ӕрцыд чиныг. Советон Цӕдисы адӕмы хӕттыты адӕмон хъӕзтытӕ. Ӕмӕ дзы уырдӕм бахастой ирон адӕмон хъӕзтытӕ. Иумӕ дыууӕ нӕ уыдысты. Ермӕ цуры ис номхыгъд ӕмӕ сӕ къордтӕм гӕсгӕ дӕр фӕдих кодтой, ома кӕстӕр кары сывӕллӕттӕн, астӕуккаг кары ӕмӕ гыццыл хистӕр чи у, уыдонӕн. Уӕд цӕмӕн рауад афтӕ, иугӕр мӕнӕ дӕс-фынддӕсӕй фылдӕр сты уыцы чиныджы? Уӕд ныр цӕмӕн афтӕ рауад, ӕмӕ ирон хъӕзтытыл нымад чи уыди, уыдон ирон нал сты? Бирӕ, бирӕ хъӕзтытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон адӕммӕ парахат чи уыдысты раджы, уыдон, уыдон дӕр кӕмдӕрты ма парахат уыдысты. Афтид махмӕ, махмӕ нӕ уыди. Чи пурти хъазы, уӕд Английы дӕр пуртийы хъазынц, нӕ? Фӕлӕ хъӕбысӕй хӕцынц ма кӕмдӕрты грекъаг хъӕбысӕй бердземмӕ нӕ, ромаг. Фӕлӕ Махмӕ цы хъӕзтытӕй комкоммӕ ирон адӕмы хсӕн кӕцытӕ равзӕрдысты, уыдон дӕр, хъыгагӕн, нысангонд не рцыдысты, куыд спорты хуызтӕ. Уый тыххӕй мӕ хъазт иу у, спорты хуыз та гыццыл ӕндӕр у. Спорты хуызӕн хуыз цӕмӕй суа, уый тыххӕй хъуамӕ уагӕвӕрд уа. Уагӕвӕрд алцӕмӕн дӕр. Куыд дзы архайыс, ерыстӕ куыд цӕуынц, тӕрхондзинад дзы куыд цӕуы, уымӕн дӕхицӕн у, цавӕр уӕлӕдарӕс дзы хъуамӕ уа, цавӕр ӕрмӕгӕй архайыс, алцыдӕр хъуамӕ уагӕвӕрд уа. Ӕмӕ уыцы уагӕвӕрд куы скӕнай, уӕд сӕ хъуамӕ арвитай Уӕрӕсейы Федерацийы министрадмӕ, спорты министрадмӕ, мӕ сӕ уым бӕлвырд хъуамӕ скӕной. Снысан сӕ кӕндзысты, мӕ сӕ сбӕлвырд кӕныс, мӕ сӕ реестрмӕ бахӕсдзысты номхыгъдмӕ, нӕ? Ӕмӕ уӕд уыдзӕни ирон адӕмы спорты хуызыл нымад. Закъонмӕ гӕсгӕ домӕнтӕ. Цӕмӕй уый бахӕссӕм, мӕнӕ дыккаг фарста, цӕмӕй загътай, чъопп кӕцӕй равзӕрди, уый равзӕрстам, уымӕн ӕмӕ уый хуызӕн архайд архайынмӕ ӕнцон у. Ӕмӕ йын йӕ фӕстаг заманмӕты дӕр ма дзы хъазыдысты. Мах дӕр ма дзы хъазыдыстӕм, мӕнӕ Алан дӕр дзы хъазыд, ӕз дӕр дзы Мӕнӕ сӕртӕккӕ уынӕм не стъолыл дӕр, нӕ? Уый цы рбахаста? Ӕмӕ йӕ нӕ бон у нӕхицӕн, куыд дзы хъазыстӕм, уый ныффыссын, куыд хъазгӕ у, куыд кӕнгӕ у, куыд архайгӕ у. Мӕ дзы ерыстӕ скӕнын, протоколтӕ дзы бафыссын, уыцы протоколтӕ уыдзысты бындурвӕрӕг, цӕмӕй йӕ Уӕрӕсейы номхыгъдмӕ бахӕссӕм. Бамбӕрстон дӕ. Ӕмӕ йӕ иугӕр чъоппы кой кӕнын райдыдтам, уӕд сӕ уынын мӕ сӕм смондаг дӕн, фӕлӕ мӕ ныфс нӕ бахӕсдзынӕн. Фӕлӕ нӕм абон... Цы зӕгъыс? Фӕхӕццӕн дыл, афтӕ нал гӕнӕн. Фӕлӕ нӕм абон студимӕ ӕрбацыди ерысты архайӕг Марат, нӕ? Ӕмӕ уал дӕ афӕрсон, стӕй нын равдисдзынӕ, чъоппӕй раст куыд хъазын хъӕуы, уый. Цалӕй уыдыстут ерысты? Чъоппӕй? О. Ӕвӕццӕгӕн, иу 15 адӕймагы. Дӕумӕ гӕсгӕ уый бирӕ у, ома ныртӕккӕ парахат спорты хуыз кӕй нӕу, уымӕ гӕсгӕ? Ӕви гыццыл? Мӕнмӕ гӕсгӕ нырма гыццыл у. Фӕлӕ уый размӕ дӕр цы ерыстӕ кодтам, ӕмӕ дзы уӕд къаддӕр адӕм уыд. Ацы хатт уже фӕфылдӕр сты. Ёй цавӕр ӕмгъуыдмӕ? Иу афӕдзырдӕг уыди. Мӕ уже фӕфылдӕр сты. Уӕд кӕд дӕс адӕймаг уыдысты, уӕд ныр 15 мӕ уый дӕр. Ӕмӕ дӕумӕ та цымыдис цӕмӕ кӕсы? Ну, диссаг мӕм кӕсы уый тыххӕй мӕ. Мӕ мад мӕ фыддӕрӕй хъуыды кӕнынц ацы хъазтмӕ. Уый тыххӕй мӕм диссаг кӕсы мӕ Фӕфӕнды мӕ дзы ацархайон, ӕмӕ, зӕгъгӕ, нӕ фыдӕлтӕ схъӕзтӕй хъазыдысты. Ацы цалын бынат бацахстай ерысты? Ацы хатт фӕхӕрдтӕн. Низдзырауад. Фӕхӕрдтӕ, фӕлӕ дын ныртӕккӕ фадат дӕттӕм, цӕмӕй нын равдисай, чъоппӕй раст куыд хъазын хъӕуы, уый, стӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын ӕй ӕмбарын дӕр кӕн, ома кӕцы къахӕй цӕвын хъӕуы, мӕ куыд растдӕр, уӕрагӕй, фадхъулӕй, куыдӕй? Табуафси. Бафӕлварон. Ер мын афтӕ куы ссӕвын, уӕд уый иу балл нымад цӕуы. Афтӕ куы ссӕвын, уый дыууӕйыл нымад. Мӕ иннӕ та мын ахӕм цӕф, уый бынтон зын у. Ууыл та ӕртӕйын дӕттынц. Ӕмӕ актер ӕртӕккӕ цал баллы бакъуырдзынӕ? Ӕрмӕст кӕд гӕнӕн ис, уӕд камерӕмӕ де ргом раздах, цӕмӕй дӕ раз сисӕм уый тыххӕй. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Фӕлӕ ногӕй бафӕлварон. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, хсӕз, авд рауадысты, нӕ, Алан? Ды ерысты тӕрхонгӕнӕг дӕ. Камерӕмӕ гӕсгӕ ӕндӕр ерысы фылдӕр скодта. Ӕнӕуый та зын у. Ӕрбад. Куы сахуыр уай, уӕд афтӕ зын нӕу. Цӕмӕ гӕсгӕ Ӕнӕуый къӕхтӕ бафӕллайынц. Кӕмдӕр Дыууӕ къахӕй дӕр цӕвӕн ис, чи куыд арӕхсы, уымӕ гӕсгӕ. О, кӕмдӕр ма кӕсгӕ дӕр кодтон, зӕгъгӕ, бирӕ дзы куы архайай, уӕд адӕймаг къуылых цӕуын дӕр байдайы. Афтӕ дӕр ма дзы? Мӕ дам-иу СССР-ы сӕ заманты, дам-иу, ахуыргӕнджытӕ уӕй куы федтой, уӕд, дам-иу ӕй исгӕ дӕр бакодтой. Афтӕ парахат уыди ацы хъазт. Фыдбылыз, фыдбылыз хъазт дам уыди. Ома, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ нуӕрттӕ сӕ конд аивынц? Сӕ конд нӕ аивынц, фӕлӕ махӕн та дзырдтой, ома Иугӕр къуылых цӕуын райдайынц, уӕд. Афтӕ дзырдтой, афтӕ дзырдтой ахуыргӕнджытӕ. Фӕлӕ уый фӕстӕ фарстон мӕ зӕгъын, цӕуыннӕ мӕ, дам, рудзынг дам асӕтдзыстут. Ома, Авд знаг уыди. Ӕнӕниздзинадӕн уыйбӕрц нӕ тарстысты, фӕлӕ уымӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон зын у ӕви нӕ, йе рдӕм куы кӕсай фӕрсырдыгӕй, уӕд абарӕн ис, лӕппутӕ футболӕй куыд фӕхъазынц, уымӕ дӕр, нӕ? Чи сӕ мӕнӕ ахӕм хуызы пурти дӕр, пуртийӕ дӕр фӕхъазы. Рӕдийын? Сокс. Фӕлӕ Ӕнӕуи едӕй дӕр у, дзабырӕй дӕр у. Алы дзабырӕй дӕр дзы нӕ сараздзынӕ. Туркийы хъазӕнӕй Стӕй цӕмӕй конд у, уый дӕр ма нын равдисут. Хъыгагӕн, мӕ бон бацӕуын нӕу, фӕлӕ Тамерланды, ӕвӕццӕгӕн, хӕстӕгдӕр дӕ. Ай у ӕздыйӕ цӕппузыргонд. Йӕ уӕз хъуамӕ бӕлвырд уа, нӕ? Алы чъоппӕн дӕр иухуызон уӕз хъуамӕ уой. Иу стандарт сын нӕма скодтам, фӕлӕ нӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр хъӕудзӕнис кӕнын. Йӕ параметртӕ йын гыццыл хъуамӕ снысан кӕнӕм. Фӕлӕ мын айбӕрц у, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ дыууӕ сантиметры, сантиметрмӕ ӕрдӕг. Мӕ дзы алыхуызӕттӕ вӕййы, ай гыццыл стырдӕр у мӕнӕ. Йӕ хъуын та къаддӕр у. Мӕ ай Уый къуымбил у, нӕ? О, ай у царм, фысы цармӕй конд, кӕннод сӕгъы цармӕй конд. Ӕмӕ не царм къаддӕр у, йӕ уӕз та мӕй тагъддӕр тӕхы. Ёй дӕр дӕ фӕрсинаг уыдтӕн. Йе хъуыны дӕргъдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бӕрӕг кӕнын хъӕуы, нӕ? Ау, ну, бынтон даргъ нӕ уыдзӕни, хаугӕ дӕр фӕкӕнод, фӕлӕ Алвынут? Ӕлвынгӕ дӕр йӕ кӕнынц, ӕгӕр бынтон хъыгдаргӕ кӕнод, мӕн йӕ хуыздӕр радзурдзӕни. Хамалан уыды ныхас бар дӕуӕн. Чъоппы сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕн. Цы загъта Тамерлан, уымӕй дарддӕр дзы ницы зӕгъдзӕн. Ер мах скъоладзауты кар куы уыдыстӕм, уӕд нӕм быдыры хӕстфӕстӕ дӕр зды бирӕ баззади нӕмгуытӕ ӕмбырд кӕнгӕ. Мӕ-иу ӕй атъӕпӕн кодтам, мӕ-иу ӕй цармыл телӕй абастам ӕмӕ цӕттӕ у. Мӕн ын стандарт нӕу, де гӕнӕнимӕ уыцы нӕмӕг уӕздӕр стандартӕн райсӕн уыдзӕни, уый стандарт не уыди. Афтӕмӕй йӕ кодтам. Ӕмӕ йӕ ацы бомбинтонимӕ абарӕн дӕр ис, нӕ? Ӕмӕ уым дӕр бӕлвырд у йӕ дӕргъ, йӕ уӕз, цы фӕтӕн у, уый. Кӕд адӕмы хсӕн райгуырди хъазт, нӕ, уӕд цыдӕр фӕлтӕрдзинад хаста. Мӕнӕ ир кӕстӕртӕм кастӕн, науӕд сӕ зӕнгтӕ, сӕ къӕхтӕ нӕ тасынц. Ир Мараты раз нал рахиздзынӕн, фӕлӕ нӕ тасынц сӕ къӕхтӕй, афтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ тасындзинад сӕм нӕй. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ уый цӕмӕн афтӕ рауад? Сывӕллӕттӕ физкультурӕмӕ спортӕй къаддӕр архайынц? Фӕлтӕрдзинад сӕм нӕй, ӕвӕццӕгӕн, кӕм ӕртӕккӕ нӕм цы республикӕйы фылдӕр футбол, Ӕмӕ хъӕбысхӕст. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй арӕхдӕр нӕм ницы ис ӕртӕккӕ. Уый у аххосаг ӕви сывӕллӕттӕ фылдӕр компьютерты ӕмӕ планшетты цур кӕй бадынц, уый? Аххосаг цы у, планшет дӕр ӕмӕ телефон дӕр уыдон сӕхи знаггад кӕнынц, фӕлӕ мӕнӕ фыдӕй-фыртмӕ куыд цыдысты ацы хъӕзтӕ, уый дӕр ныннымӕги. Нӕ федтой нӕ кӕстӕртӕй ацы хъазт. Йас хъазт дӕр, стӕй дурыппарӕнтӕ дӕр, стӕй фарн бирӕ. Ӕрмӕстдӕр махӕй хӕрӕг, хӕрӕг хъазт кодтам, мӕ уыдон дӕр цыппархуызы уыдысты, иу хуыз нӕ фӕлӕ. Уый дӕр ис, Советон Цӕдисы цы чиныг рацыди, уыцы номхыгъды. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома сывӕллӕттӕн сӕ зӕнгтӕ нӕ тасынц, се нӕниздзинад цуд, нӕ арӕхсынц хъазынмӕ, нӕ, цыбыр дзырдӕй. Ды уӕддӕр кӕстӕртӕм хауыс, фӕсивӕды минӕвар дӕ. Сымахӕн фадат ис национ спорты хуызтӕ хуыздӕр базонынӕн ӕмӕ дзы хъазын, ӕви сӕ нӕ зонут ӕмӕ сӕ уымӕн нӕ пайда кӕнут? Ныр раст зӕгъгӕй сӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Искӕмӕн куы зӕгъай, зӕгъгӕ, мӕнӕ ай чъопп у, фен мӕ, дис дӕр ыл бакӕнынц, зӕгъгӕ, цӕмӕй арӕзт у, куыд хъазгӕ у, уый нӕ фӕзонынц. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ адӕм куы зоной сывӕллӕттӕ, уӕд. Бирӕтӕн дзы дзӕбӕх уайдзӕни. Зын сахуыргӕнӕн нӕу. Бирӕ нӕ хъӕуы. Махӕ кӕд дзабырӕй кӕд у. Уый ӕрмӕстдӕр чъопп нӕ, фӕлӕ ма ахуыртӕккӕ сабыргай иннӕ спорты хуызтӕм дӕр. Адӕймаг хорз куы таса йӕ къӕхтӕ, ну, дзабырӕй дӕр у раст зӕгъгӕ. Тӕнӕг дзабыр мӕ бӕзджын уымӕй дӕр у. Рӕстуромӕны тыххӕй. Ӕз дӕ адӕймаджы фӕсивӕды ӕнӕниздзинад ӕмӕ буары конды тыххӕй бафарстон фылдӕр. Сӕ бон бауид уыйбӕрц хъару, фӕразондзинад, мага. Бауид, бауид. Раст бахауын. Рауайд сын? Мӕнмӕ гӕсгӕ рауайд. Куы йӕ зоной. Ермах дӕр ууыл архайӕм, ӕмӕ фылдӕр, фылдӕр адӕм базоной, сывӕллӕттӕ базоной ацы хъазт ӕмӕ сӕхи сӕ тыхтӕ фӕлварой. Фӕлтӕрдзинадӕй гӕнгӕ у алцыдӕр. Иугӕр национ спорты тыххӕй, национ спорты хуызты тыххӕй дзурын райдыдтам, уӕд ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ бакуыста ӕмӕ ацы темӕмӕ гӕсгӕ бацӕттӕ кодта цавӕрдӕр информаци. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕр ногдзинад райсдзыстӕм йӕ ныхасӕй ӕмӕ ма йӕм байхъусӕм. Табуафси Дзерассӕ. Уӕ изӕр хорз, Жаннӕ ӕмӕ нӕ студийы уазджытӕ. Ацы темӕйыл ӕз дӕр бакуыстон, гуыццылӕй раиртӕстон ӕмӕ уын ныртӕккӕ радзурдзынӕн национ хъӕзтыты равзӕрд ӕмӕ куыд парахат кодтой, уый тыххӕй. Се ппӕт дӕр ӕй зонынц, Цӕгат Ирыстоны спортсментӕн сӕ ном ӕгас дунейыл кӕй айхъуыст, уый. Уыимӕ алы заманты революцийы агъоммӕ Советон Цӕдисы рӕстӕг алы олимпаг хъӕзтыты ахӕм ерыстӕ нӕ уыд, ӕмӕ не мзӕххонтӕ ма фесгуыхтой. Уыцы тых ӕмӕ хъару Иры хъӕбултӕн сӕ туджы ис, нӕ фыдӕлтӕй сӕ рахастой. Уымӕн та фыццаг фӕрӕз уыдысты рагзаманты хъӕзтытӕ ӕмӕ ерыстӕ. Ирон адӕмӕн канд сӕхи ирхӕфсынӕн нӕ уыдысты. Хъазты фӕрцы-иу фӕсивӕды хсӕн рабӕрӕг кодтой се ппӕтӕй цӕрдӕгдӕр, арӕхстджындӕр, хъӕбатырдӕр чи у, уыдоны. Сӕйрагдӕр та рагон национ спортивон ерыстӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ хорзырдӕм ахадыдтой фӕсивӕды хъомыладыл. Хъӕзтыты фӕтк бирӕ азты дӕргъы фидар кодта. Нӕ фыдӕлтӕ сӕ хъахъхъӕдтой куыд ӕнӕниздзинады, миддунейы хъӕздыгдзинады ӕмӕ хъомылады фӕрӕз. Нӕ адӕммӕ иу бӕрӕгбон дӕр ӕнӕхъазт изӕр ӕмӕ ерыстӕй нӕ уыд. Цӕгат Кавказы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ цардуаг иртасӕг ПФАФ 1075 фыццӕгӕм азы ирон бӕрӕгбон абарста Олимпаг хъӕзтытимӕ. Арӕх дзы фенӕн уыд тымбыл къухӕй хӕст, хъӕбысӕй хӕст, бӕхтыл дугъ, мысанӕхсджыты ӕмӕ ӕндӕр спорты хуызтӕй архайджыты. Ерысты фӕтк арӕх ӕмбӕлы Нарты кадджыты дӕр. Зӕгъӕм, фат ӕмӕ рдынӕй куыд хъазыдысты, дуртӕ дардмӕ куыд ӕхстой, куыд дугъ кодтой, уыимӕ Нартмӕ бӕх кадджын уыд, ӕмӕ-иу дугъы рӕстӕг рабӕрӕг ис, кӕй бӕх хуыздӕр ӕмӕ цырддӕр у, уый. Ныры дуджы цавӕрдӕр национ спорты хуызтӕ рохуаты баззадысты, фӕлӕ бӕхтӕм уарзондзинад къаддӕр нӕ кӕны. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ бӕхты спорт парахатӕй-парахатдӕр кӕны. Ирон бӕхылбадджыты кой та айхъуыст дунейы алы бӕстӕтыл. Тугъанты ӕмӕ Хъантемыраты бӕхылбадджыты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ арӕхстдзинад ныр дӕр у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Уӕдӕ Хъаныхъуаты Болайы дӕр чи нӕ зоны. Уыдис дыууӕ метры бӕрзӕнд, йӕ уӕз та уыд 200 килограммы. Йӕ хъару ӕмӕ тых алкӕй дӕр дисы ӕфтыдтой. Йӕ рӕстӕджы ирон богал ӕмбылдта дунейы чемпионатты. Иу хатт дӕр чи нӕ фӕхӕрд, уыцы спортсментӕн сӕ бон Болайы ныхмӕ ницы уыд. Фӕстӕдӕр Дзгойты Аслӕнбег адарддӕр кодта нӕ фыдӕлты ӕгъдау ӕмӕ бындур сӕвӕрдта ирон хъӕбысхӕсты скъолайӕн. Аслӕнбег та йӕхӕдӕг 100 богалӕй фылдӕр схъомыл кодта. Советон Цӕдисы дӕр спортивон хъомыладмӕ ӕмӕ национ хӕзнатӕ бахъахъхъӕнынмӕ стыр ӕргом здӕхтой. 1963 азы Гаджиты Сергей ныффыста чиныг «Методика проведения осетинских игр». Ирон национ хъӕзтытӕ та бахастой «Игры народов СССР», зӕгъгӕ, ӕмбырдгондмӕ. Бахастой сӕм куырмарш, дӕргъмӕ гӕпп, цуанонтӕ ӕмӕ сырдтӕй хъазт, бӕндӕн ивазынӕй, уӕхсчытыл бадынӕй хъӕзтытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон хорз ахадыдтой ахуырдзаутыл. Хъыгагӕн, фӕстаг рӕстӕг паддзахады цы ивддзинӕдтӕ цыдысты, уыдон ӕнӕфӕзынгӕ нӕ фесты ӕхсӕнадыл дӕр. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та национ хъӕзтытыл. Сӕ фылдӕр рохуаты баззадысты, кӕцыдӕртӕ та иннӕ адӕмыхӕттытӕ сӕхи нымайынц. Раст зӕгъгӕйӕ, бирӕ хъӕзтытӕ ӕмхуызон сты. Фӕлӕ цӕмӕй ирон адӕмы национ хъӕзтытӕ рох ма уой ӕмӕ дарддӕр парахат кӕной, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ зоной, ууыл архайы Ирон Федераци. Куыд сын ӕнтысы, уый тыххӕй та нын сӕхӕдӕг хуыздӕр радзурдзысты. Жаннӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд ӕмӕ цӕмӕй раппӕлой, уый сын ис. Мӕн дӕр уый уырны, стӕй сӕ зонгӕ дӕр кӕнӕм ӕмӕ абоны программӕйы уый тыххӕй дӕр бӕлвырддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Тамерлан, дӕумӕ бафӕрсын фӕнды, ӕрдӕбон Дзерассӕ куыд радзырдта, стӕй уый дӕр сусӕггаг нӕу. Ирыстонӕй цы зындгонд спортсментӕ рацыдысты нӕ спорты алы хуызты, Уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ арф куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд йӕ рахӕцӕн цы уыди, сывӕллонӕй цы хъӕзтытӕй архайдта, уый. Сывӕллонӕй куыд хъомыл кодта, уый. Ӕмӕ нӕ программӕйы райдиан дӕр хуымӕтӕджы нӕ загътон, ома ахуырад ӕмӕ хъомылады фарстатӕй уӕлдай спорт дӕр ӕмӕ национ спорт, национ хъӕзтытӕ уымӕн стыр ахъаз сты. Чи зоны, уыдон куы нӕ хъазыдаиккой сӕ чысылӕй фӕстӕмӕ, уӕд сӕ се уӕнгты тых нӕ бацыдаид, нӕ? Ницы сӕ разӕнгард кодтаид размӕ цӕуынӕн, спорты бӕрзӕндтӕм хизынмӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ, сывӕллоны цал аздзыдӕй фӕстӕмӕ хъӕуы ахуыр кӕнын спортыл? Национ хъӕзтытӕм хъуамӕ кӕцы карӕй ӕмхицдӕр кӕна? Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон адӕм рагӕй дӕр уыдысты тохы адӕм, ӕфсӕддон адӕм. Нарты кадджытӕм дӕр кӕсӕм, уӕддӕр балцӕй балцмӕ цыдысты, тох кодтой. Мӕ алантӕ дӕр афтӕ, скифтӕ, сарматтӕ. Мӕ сӕ цард афтӕ уыди мӕ уыцы хабӕрттӕ сывӕллонӕй куы нӕ хъомыл кӕнай, мӕ фатӕй ӕхсын куы нӕ зонай, мӕ иннӕ хабӕрттӕ дӕр, уӕд райсом тохы мидӕг фӕмард уыдзынӕ. Лӕмӕгъ уыдзынӕ. Лӕмӕгъ уыдзынӕ ӕмӕ нӕ бафӕраздзынӕ. Нӕ зонын, абон уый ахсджиаг хабар у, хъӕуы нӕ уый ӕви фылдӕр нӕ компьютертӕ хъӕуынц. Цард мӕ дугъ аивта. Мӕ адӕймагӕн йӕ зонд ахаст дӕр хъуамӕ уа рӕсугъд ӕмӕ йӕ буарыхъӕд дӕр. Мӕ цӕмӕй буарыхъӕд фидар уа, мӕ хъаруджын уа адӕймаг, уый тыххӕй гыццылӕрмӕ уӕддӕр змӕлгӕ хъуамӕ кӕна. Ӕмӕ ирон адӕмы хъӕзтытӕ, адӕмон хъӕзтытӕ ӕмӕ спорты хуызтӕ чи сты, кӕуыл архайӕм, уыдон дӕр иумӕ дыууӕ не сты. Ӕмӕ дзы алы хабарӕн дӕр йӕхи хуыз и. Кӕм дзы дур ӕппарыс, кӕм, кӕм рӕвдздӕр атух хъуамӕ кӕнай, кӕм мӕнӕ чъоппӕй хъазгӕ координацийы хабӕртты хъӕуы. Хъуамӕ дзы тасгӕ кӕной дӕ уӕнгтӕ. Ӕмӕ алы карӕнӕн дӕр, сывӕллонӕй гыццылӕй райдайгӕ, алы карӕн дӕр йӕхи хъӕзтытӕй. Мӕ куыд рӕзы, афтӕ хъӕзтытӕ дӕр зындӕрӕй-зындӕр кӕнынц, уӕззаудӕрӕй-уӕззаудӕр. Арӕхстджындӕр хъуамӕ адӕймаг. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ сывӕллон райгуырди, зӕгъгӕ. Цыдӕртӕ йын раттын, цӕмӕйдӕрты фӕхъазы, цыдӕртӕ фӕкӕны, равзары. Хъазӕнтӕ нӕ вӕййы, хъазӕн дӕр уый нӕу. Мӕ Уӕдӕ йын хъама йын куы радтай ӕмӕ хӕрынкъатӕй куы хъаза цъӕх нӕу, уӕд гыццылӕй уӕд йӕхи ныккӕрддзӕн йӕ къухтӕ ӕнгуылдзтӕ. Фӕлӕ цыдӕр кары куы уа, уӕд хъуамӕ уже арӕхса. Ӕмӕ йӕхи кардимӕ арӕхсын, о, кардмӕ дӕр бавналы. Бамбӕрстон дӕ, Тамерлан. Ныртӕккӕ уыцы фарстатыл гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Иу дыууиссӕдз сты. Кӕй банымадтам, мах кӕй банымадтам, афтиддӕр уыдон иу дыууиссӕдз бӕрц сты хъӕстытӕ. Ӕртӕккӕ сыл аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ эфиры домӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ рекламӕйӕн ӕнӕравдисгӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ӕртӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, уый фӕстӕ та нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Эфиры программӕ «Изӕры рад» ныхас кӕнӕм ирон адӕмы национ спорты хуызтыл ӕмӕ сӕ парахат кӕныныл. Не студийы уазджытӕ сты Цгъойты Тамерлан, Туаты Алан ӕмӕ Дзапарты Марат. Уе ппӕт дӕр стут Ирон Федерацийы уӕнгтӕ. Рекламӕйы агъоммӕ нӕ ныхас райдыдтам, ома сывӕллӕттӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ ахуыр кодтой алыхуызон хъӕзтытыл. Фӕлӕ гыццыл раздӕр цы ӕрмӕджы кой скодтон, ома Советон Цӕдисы рӕстӕг рауагътой чиныг ӕмӕ йӕм бахастой ирон адӕмы национ хъӕзтытӕ. Уым хъӕзтытӕ дих кодтой сӕ кармӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ сӕ мӕхицӕн дӕр рафыстон. Цыппар-фондзаздзыд сывӕллӕттӕн дӕс фараст дӕсаздзыд сывӕллӕттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр куыд хъазыдысты, ууыл. Фӕлӕ ма мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыд, уыцы рӕстӕджы ма арӕзт ӕрцыд методикон ӕрмӕг физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕн. Ома, кӕцыдӕр хъӕзтытӕй скъоладзаутӕ урочыты хъазыдысты. Алан, ды уӕддӕр йӕ Маратимӕ абаргӕ гыццыл хистӕр дӕ. Сымах рӕстӕджы скъолайы уыцы хъӕзтытӕй хъазыдыстут? Ӕрбӕлвырдӕй куы райсӕм, уӕд мӕнӕ цы кар загътай, уыцы карӕй нӕм хъӕзтытӕ ницы уыди, уӕд ма скъоламӕ нӕ цыдыстӕм, фӕлӕ Мӕ зӕгъын цы фӕнды, мӕнӕ Жаннӕ дӕр ӕй фӕзӕгъы спорт, хъӕзтытӕ ӕмӕ сӕ гыццыл дихгонд цӕуынц, нӕ иртастгонд цӕуынц. Ныртӕккӕ спортмӕ кӕсынц иуылдӕр профессионалон цӕстӕй, цӕстӕнгас. Ома, ацы хъӕзтытӕ хъуамӕ цӕймӕ абарон? Мӕнӕ сценӕйы ансамбль куы фӕкафы, ӕмӕ мӕнӕ хъазты, чындзӕхсӕвы хъазты куы фӕкафынц, ахӕм иртӕстдзинад и ам дӕр. Ма цӕмӕн дих кӕнӕм спорт ӕмӕ хъазт? Ома сӕ дих кӕнын хъӕуы. Ома мӕнӕ федерацийы ис, мӕ уыдон дӕр спорты ном хӕссой, фӕлтау хъӕзтыты ном хӕссӕнт, ома уый тыххӕй зӕгъын, уый фыццаг. Ивазӕнтӕй хъазыдыстӕм нӕхӕдӕг, ома куыд мӕнӕ физкультурӕйы урокы хайад нын нӕ уыди, фӕлӕ нӕхӕдӕг ивазӕнтӕй хъазыдыстӕм, бӕттӕн ивазӕнтӕ-иу нын уыди, гӕппӕй хъазыдыстӕм. Иу нын кӕд рӕстӕг радта, уӕд-иу даргъ хӕрӕгӕй дӕр бавнӕлдтам. Уый Зындӕр у, нӕ? Зындӕр у, зӕгъгӕ, алыгъуызон хъӕзтытӕ сты. Ис дзы командон хъӕзтӕ, ис дзы иугай хъӕзтӕ. Уыди, рӕстӕг-иу нын кӕд радтой, уӕд-иу архайдтам нӕхӕдӕг. Ахӕм хъӕппӕрис куы фӕзынид, уӕд ды йӕ фарс рахӕцис? Цӕмӕй физкультурӕйы уроктӕ сывӕллӕттӕ хъазой ирон адӕмы хъӕзтытӕй. Цӕмӕй йӕ сӕрыл рахӕцӕм, уый тыххӕй уал хъуамӕ снысан кӕнӕм афтӕ бӕлвырдӕй йӕ хъуамӕ зӕгъӕм, хорзӕх дӕттынц ӕви нӕ дӕттынц. Ӕмӕ кӕд нӕ фыдӕлтӕн хорзӕх лӕвӕрдтой, уӕд махӕн цӕуылнӕ хъуамӕ радтой сӕ хорзӕх уыцы Ӕмӕ йӕ дӕттынц ӕмӕ нӕ дӕттынц, дӕ ныхӕстӕн гыццыл айсон. Йосы чиныджы та ногӕй фыст ис, ома цыппар-фондзаздзыд сывӕллӕттӕ хъуыдыджындӕр уыдысты. Хъазын-иу куы райдыдтой национ хъӕзтытӕй, уӕд хъуыдыджындӕр, ӕрхъуыдыджындӕр, стӕй уӕд сӕ нуӕрттӕ ӕмӕ сӕ Сӕ буар фидардӕр кодта. О. Куыд хистӕр кодтой, афтӕ стӕг фидардӕр кодта, кодтой сӕ зондахаст ивта ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ома алы кары дӕр сывӕллон йӕ миниуджытӕм гӕсгӕ райсы цыдӕр ногдзинад. Ӕмӕ уый ахуырад, скъола ӕмӕ хъӕзтыты руаджы. Марат, мӕ фарс дӕумӕ уыдзӕн. Физкультурӕйы урокты, ӕвӕццӕгӕн, хӕрзӕрӕджы фӕдӕ скъола, нырма дӕ кармӕ гӕсгӕ. Физкультурӕйы урочыты куы уаиккой ирон хъӕзтытӕ, уӕд дзы сывӕллӕттӕ разӕнгардӕй архайдтаиккой? Ӕви сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуид баскетбол, волейбол, футбол? Мӕнмӕ гӕсгӕ, алцӕмӕн дӕр ис йӕхи бынат. Мэр сывӕллон, сывӕллонмӕ мӕ гӕсгӕ уӕддӕр хъазын фылдӕр уарзы. Эр хӕрджытӕй дӕр иу мах хъазыдыстӕм. Раджы фӕдӕн скъола, фӕлӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕмӕ цыди хӕрджытӕй хъазын. Иу иннӕуыл йе ккой сбады мӕ кӕрӕдзийы ратъӕпп-батъӕпп кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст спорт нӕ, фӕлӕ хъӕзтытӕ уӕддӕр сывӕллӕттӕн хӕстӕгдӕр сты. Цымыдисагдӕр у, мӕнӕ цӕрдӕгдӕр сты, нӕ сӕ бон се уӕнгтӕ базмӕлын кӕнын дӕр у, стӕй гыццыл фыдуаг митӕ дӕр акӕнын. Кӕцыдӕр хъӕзтытӕ ис физкультурӕйы, мӕнӕ ивазӕнтӕ, мӕнӕ ерыс ивазӕнтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыди дзы ахуыргӕнджытӕ дӕр, физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕ мӕ загътой, гӕнӕн ис мӕ бакӕнӕм уыцы хъуыддаг, мӕ нӕм куы уаид мӕнӕ уыцы ӕрмӕг, уӕд архаиккам, зӕгъгӕ, йӕ ривазӕнтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз хъуыды у, ӕмӕ мӕ кӕд мӕ фӕндтӕ нӕ сайынц мӕ хъуыдытӕ Тамерлан, уӕд уыл цыма бакусынмӕ хъавут, афтӕ мӕм кӕсы. Федераци фарон балӕвӕрдта мӕнӕ президентский грантты фонд кӕцы у, уырдӕм. Ма хъӕппӕрисимӕ раздзыстӕм мӕнӕн бафыстой нӕ гӕххӕтт, рамбылдтам. Цавӕр хъӕппӕрисимӕ? Мӕнӕн проект на проект, цӕмӕй рамбула, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕ нӕ проект рамбылдта, проект балӕвӕрдтам фондмӕ. Ӕмӕ проект рамбылдта мӕнӕн цыдӕр нӕ амал амалдзинӕдтӕн цыдӕр нӕ хъуыдытӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радтой. Ӕмӕ ахӕм хъуыды дӕр дзы имӕ, цӕмӕй физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕн методикӕтӕ скӕнӕм мӕнӕ ирон спорты хуызтӕй. Ирон спорты хуызтӕ ӕмӕ ирон хъӕзтытӕ та кӕрӕдзи кӕрӕдзийы иу бындур сын и, фӕлӕ хъазтӕй цӕмӕй спорты хуыз кӕнӕм, мӕн Алан цӕй кой кодта, Уымӕн хъӕуы кӕрӕдзиимӕ, цӕмӕй гыццыл цыдӕр кӕрӕдзийы ныхмӕ дӕр ӕй нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ. Хъуамӕ кӕрӕдзимӕ кӕсой уӕддӕр, чи хуыздӕр уыдзӕни, зӕгъгӕ, чи цыдӕр. Мӕ хъазты мидӕг дӕр дзы вӕййы ахӕм хабар. Гыццыл ерысты хуызы куыд уа, нӕ? Ерыстӕ куы скӕнӕм, уӕд та комкоммӕ кӕрӕдзи ныхмӕ цӕудзысты. Мӕ фыццаг иу зӕгъдзӕни, ӕз 15 хатты сцавтон чъопп, иннӕ та 17 хатты сцавта, мой рамбулдта, зӕгъгӕ. Хъазты мидӕг дӕр афтӕ вӕййы. Фӕлӕ ам та йӕ фысгӕ кӕндзынӕ. Ӕмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, ацы методикӕ куы снысан кӕнӕм, куы ныффидар кӕнӕм, уый фӕстӕ ма сын дзы хъавӕм семинартӕ скӕнын. Ӕртӕ семинар нын азы кӕронмӕ, афӕдз кӕронмӕ хъуамӕ уа. Стӕй ма мӕнӕ чъоппытӕ дӕр хъуамӕ скӕнӕм ӕмӕ сӕ байуарӕм. Ӕвӕццӕгӕн ма дзы уымӕй фӕстӕмӕ дӕр фӕйнӕджытӕ фӕйнӕджытӕ мӕнӕ кӕм ерыстӕ кӕм кодтам ивазӕнтӕй, зӕгъгӕ, уыцы фӕйнӕджытӕ дӕр хъуамӕ 12 фӕйнӕджы загътам, цӕмӕй нын скӕной, бацархайӕм ӕмӕ сӕ уыдон дӕр байуарздзыстӕм скъолаты, цӕмӕй уыдон дӕр гыццыл кӕцӕй сӕ райсой, уыцы ӕрмӕг. Мӕнӕ кӕмӕй тох кодтой къӕсӕутӕ дӕр, лӕдзӕгтӕ дӕр ӕмӕ фӕйнӕджытӕ. Кӕмдӕр тренажертӕ, кӕмдӕр цыдӕртӕ. Ӕхца фӕрӕз уыдзысты, нӕ? Тренажертӕн дзы ныффыстам, мӕнӕ уыцы методикӕтӕ ныффыстам, мӕнӕ ерыстӕ цӕмӕй скӕнӕм Ирыстоны, уымӕн дӕр дзы ныффыстам цыдӕр капеччытӕ, цӕмӕй мах спортсментӕ ӕндӕр субъекттӕм дӕр ацӕуой ӕмӕ уым сӕхи бавдисой, уымӕн дӕр дзы ныффыстам. Уый фӕстӕ, ну, алцӕмӕн дӕр гыццылгай гыццылгай. Ӕрныхас кӕнӕм, фӕлӕ та ногӕй зӕгъон, программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ ме мкусджытӕ ӕрзылдысты горӕтыл, уынгтыл ӕмӕ сарӕзтой ахӕм гыццыл ӕрфарст, ома нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ирон адӕмы хъӕзтытыл цы нымайынц ӕмӕ дзы цы зонынц. Ӕмӕ ма сӕм байхъусӕм, мӕ гӕсгӕ уым цымыдисаг фӕкӕсдзӕн. Мӕнӕ хъӕбысӕй хӕцын, бокс дӕр ӕвзӕр нӕу. Мӕнӕ йӕ нӕ уарзын ӕцӕг, мӕнӕ кӕрӕдзи кӕм нӕмынц, уый. Мӕхӕдӕг дӕр ӕргонӕй хъӕбысӕй хӕцыдтӕн. Хъӕбысӕй хӕцын, армрестлинг. Ну, хъӕбысӕй хӕцын, стӕй этот, армрестлинг. Армхӕст, хъӕбысӕй хӕцын. Хъӕбысӕй хӕцын, фӕстӕмӕ нӕ къухӕй ӕрмкъухӕй ӕрмкъухӕй спорт дӕр ма цы хуызтӕ вӕййы футбол рдӕм нӕ хауы Армрестлинг, борецты ӕмӕ все. Фӕсивӕд кӕй цӕуынц, уый хорз у. Мӕнӕ афтӕ уынгты рацыбацыгӕнын бӕстфӕлтау уырдӕм цӕуӕт ӕмӕ сӕ исты рауайдзӕни, сӕ ӕнӕниздзинад дӕр хъӕддых уыдзӕни, стӕй сӕ алы хъуыддаг дӕр размӕ цӕудзӕн уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Кӕстӕртӕ лӕппу сумойӕ ласта. Хъӕбысӕй хӕрзди. Дыууӕ хатт Украинӕйы первый место дӕр рамбылдта. Гимнастика хъӕбӕр берӕ уарзун сувӕллӕнттӕ куд кӕнунцӕ. Борьбай архайынц, борьба без правил дӕр, боксӕй дӕр. Я не знаю, вообще спортом не увлекаюсь. Ерсӕн байхъуыстам ӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн уыдыстут, адӕмы фылдӕр хай ирон хъӕзтытыл нымайынц хъӕбысхӕст, ӕрмӕйхӕст ӕмӕ цыдӕртӕ ма дзы уыди, футбол ӕмӕ аивадон гимнастикӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ерманиасы ӕрфарстмӕ гӕсгӕ, фыццаградон хӕс у фӕсивӕды хсӕн фӕсивӕдӕн базонын кӕнын ирон хъӕзтытӕ ӕмӕ сӕ парахат кӕнын. Раздӕр? Мӕнӕ хистӕр лӕг куыд загъта, мӕнӕ тамако дымынтӕ мӕ уынгтыл лӕууынтӕ бӕсты фӕнды спортмӕ фӕнды хъазгӕ кӕнӕд, зӕгъгӕ, ома уый сын хорзӕх дӕр дӕтты, зӕгъгӕ. Ер физкультурӕйы уыдзысты, хъӕбыс хӕцынмӕ цӕуысты, алы спортӕн дӕр йӕ уидаг и адӕмон хъӕзтыты, ӕви у мӕ хъуыды. Фӕлӕ хъӕзтытӕ парахатдӕр сты, хъуамӕ адӕмыл хуыздӕр апарахат кӕной. Спорт уӕддӕр тӕккӕ рӕстӕг профессионалон у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Иугӕр абон нӕ ныхас национ хъӕзтытыл уыди, уӕд мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй дӕхи загъдау, спорты хуызтӕ бирӕ сты, алыхуызон, се ппӕт дӕр цымыдисаг, зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ дзы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ райсӕн ис. Фӕлӕ уый фыццаг хъуамӕ ма рох кӕнӕм национ хъӕзтытӕ. Алчидӕр нӕ уыди сывӕллон ӕмӕ-иу кӕрты дӕр, уынджы дӕр хъазыдыстӕм, ӕмӕ ма сӕ нӕ сывӕллӕттӕн дӕр бацамонӕм. Национ хъӕзтытӕ, чъопп ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕд фидардӕр кӕндзысты уӕндондӕр ӕмӕ тыхджындӕр. Ӕз та уал уын зӕгъын, хӕрзизӕр, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ радон дӕтдзӕджы.